Rasbir King, hi, good evening, Rasbir, bahai tong sagadi. Ini bumung ta mo, ani mung che channel lo di chao ma hai no, Rasbir. Karan thanga tonga karan ke salangban do. Je ani mung je channel hai no mini. Ani mung je channel lo di chao ma hai no mini. Karan thang tonga karan ke salangban no. Kisah tonga di. Nini paro ke bor ke sagadi. Rasbir King ani mung je channel lo di chao ma hai no ani mung. Ngai tam ro khai tong ke sagadi. Rasbir King bela sampai ani adri final bagai. Light kisari di begadi sau tong. Bisa kak. Gam do jaga bipolop Tripura. Gam do gam no. Ngai no kita khai tong. No kita khai tong lai do gadi lai don khai do gadi. Ngai nini para ro bor ke sagadi. No kita ro khai tong ke sagadi. Dara biplop. Dara di bipolop no kita khai tong. Gam di tong ta khai tong. Ana khorang ni khona kya comment ro khaibe gadi comment kicha khaibe di an khorang khunai tong hangke kom ro khaibe no ni comment phaya tongka comment kuchai tongka noro comment khai kengke ona khamai noro comment khai kengke ona khamai kicha kom ro khaibe gadi tau tam ro khai tong ke sobe gadi
Hello, jatuh komen kebiri tambok tamro kai tong kisah komen kai sampai kadi. Don't man put doesn't hai tamokai hai tongo don't man hai tongo nung kita pok tamro kai tong tamakai kia sagadi. Don't man nung kita tamro kai tong kia sagadi kaham na tong sagadi. Nungan elbe fana bagai bela bela hambai. Tamu tamro kai tong kia sagadi nayok. Okoi tonggo chaka o. Kaham da tong sagadi kisah. Ta murok maisa hati paro. Nungan elbe fana bagai bela bela hambai. Dol. Nayo kaham da chaka. Kaham no. Kaham nang bo nung kai kaham da nayok sagadi. Ang bo kaham no. Tai sao sao tong kisah komro khai kan ka hamnai kisah lai rok ri ka hamnai kisah. Kaham no bala dol jago. Di poro tamuro mai chakasa. Tamuro mai chaka. Tai sao sao tong kisah komro khai kan ka hamnai komro khai bedi. Mai saya ko jago. Mikir ke sabtu kopi ni beram rolo senja. Kopi tu vitamin to tom. Mokol li hibo. Vitamin. Puncak kagana kawati paina kadal. Boro wati rupanya na ya boleh sini yang la. Fulko wang sana ini toko. La don munai hambai bai kakjang bela hambai kakjang bai kakjang je nung samani oro thangai phega bole जों mane ani hinke mobile battery kari ni bagai apuro video ro khaimandia ani bologon nungala kha video e bisal to dari kha video ang hinke diary mandia ani apuro mobile battery pai thangka hinke apuro bolok khaimandia bisal bayo ongo asmin bolok Arunachal ni asmin bolok bothang jaga pro au kha chakang ang ge bolok ro khaiman dia pro battery pai thangka ge ba tabok tam ro khai tang bai khakchang
Jauh tam rokai tong gia sakade baikak jang. Baik tabak tam rokai tong. Ani khorang dukuna bai. Ani khai mobile nosto si munai. Ani khai mobile nosto si munai a. Ka hamla hanoto jaga hanoto. Hanoto jaga. Dem di porata muro maisa ka baikak jang nungke. Bai di porata muro maisa ka angkai tabo kai tam muro songka tak sarini hingke. Silai da nung dal. Silai da nung dal. Tamo no silai ni. Ani mobile nosto si. Ani mobile nosto si khunaya munai. Sileng si munai. Salen si munai jaga. Oh. Ani khorang khunaya na ani mobile nosto ni bagai bai. Ani khorang khunaya na ani mobile nosto ni bagai. Dal domain nungke tamo no bagai sel jai tongko. Seleo hino no live kayo. Elbero kayo seleo hino. Di poro ke mui ke bak ben se seleu ya jaga. Dal domain Saraswati puja bhogo bere yade nungha. Dal domain Saraswati puja puro boro bere naisa. Earphone thepajak se ang jaga earphone thepajak se berai adol ni jaga. Tak sarini kai mamero de songka baikak jang nungke. Tak sarini mamero songka tamo. Tamiro songnai tak sarike. Ear thepaya khenaya se munai earphone thepaya angge khunaya ta. Kaham mobile kaham paira ta hambai.
Sarini ke godok se muna jaka godok moirong no thogo bai. Phone kotal pai di bai jaga. Tai sabu tong kisa komro khagyang ka hamnai. Tai sabu tong kisa komro khagyang ka hamnai norong nai tong man no kisa comment khaidi ke kisa logri bai di norong ba. Kisa nai tong hangke kisa comment khaidi please. Kisa logri bai di norong ba. Betul lekha por pai tong la. Lekha pria. Kosa tiche at kayo. Sini para hada hakjal munai sadi. Hakjal ya. Hakjal ya bai. Bai ba thangbala. Oh, hamai thangjanai rok hingke che hakjalong janai hingke bai rok bai gari rok hingke hakjal ya ta. Bai. Ang waisa pro ang thangjache mane ojang Nepal tila bazar se thangjang. Nepal tila bazar thangjak. Mane Dilipara yang sai hini siata. Oh bazar rogo oh nongni yang ni bazar tamo kanchan nongni yang ni oh bazar tamo ngo kanchan sora bazar di hinta bazar hinoro oi gawai sandek sade au munai inchaka don men munai phone paina borang kere inchak oi sande ya chan hamai thangjanai hingke hakjalta ongo nongni bazar rogo mana bai rok bai gari rok hingke hakjal ya ta. Pencil. Pencil. Tamo khai oi tongo nuko takta khaita chandi nuko takta khai tong kesa light ro yang kesa light ro do chandi kesa nung light ro yang kesa light ro ra max ke ang thangnai munai yang tongnai max ya kai nin para thangnai hai no tongo in jaka in jaka ang ba ai selion ke se live khai nai tong ke se live khai gaple ai tong na selion ke ba live khai tong na na live khai ka ngal loge roi tong ni do loge roi tong di
Te sa phai di munai do sini para do phayo bai tai sa phai nai chandik saka mai doi saka mai se ko chandik tak sari takse sino mai mi songo ma hingkai dipharato chajak diphotom chajak hingkai taboga sarini takse mai mi songo ma hingkai nokho tamiro songkha chandik chandik nokho tamiro songkha sagade jaga tamoi songkha no khai chandik no kha tamiro songkha sagara ai comment khai tong di hingkai ai tong na selio hingkai comment khai tong di kisa kudu sai comment khai tong do borok mane lai phai hingkai kok salai tong di kudu su borok bai phung ani nok nukha de munai yak gura diki charu gana o bini on jungje thangoi phainani nok gana o khe kaisa mana lagar digi dungjak do obo no khaksarang mani nok hinui phunukjak chung nungjak obono khakchang mani nok hinui phunukjak do chung nai phaijak afrogo lagar digi chungje o thangoi phainai ra khaima sincha bosala masa bai tongo jago no bai khakchang no kuchu muchu tongo jago mane khaima sincha ongjaka ang nungoi borok no khaima sincha ongkha sini borok onek oma hai tongbai o muna inchaka chandik nungkhai ta muro songkha no khai chandik ta muro songkha comment khai gadi comment khai kok salai tongadi au munai ama hamno ambo chuba musunggo au muna amo haino amo au munai abo haino ambo chuba musunggo jaga au ama hake nungkha angke ba bukharok duphur nangoi phaio chung bo haifano bui hai chugiani bagoi chubai maya
Tei bo tongo kurui borok tongo bai अनेक सिनि borok obono ta sini je Tiprasa hinai amono bisibat kurui bango buini dofani borok hingke sini Tripura o borok se montri borok se sorkar hingke borok se montri sorkar hingke ba borok hai mane joto gonang ta hingke sini Tiprasa rok hingke omo hai mangno bango sini Tiprasa hingke jerman kurui omo hai obono chung buka kamo omo hai ke nungka hingke onek buka kamo sini Tiprasa rok omo hai ke nungka hingke omo hai rok no hingke sorkar rok bo mokol kisa pono kulaya sorkar hinjanai montri hinjanai sorkar hinjanai montri hinjanai omo hai rok no kisa pono mokol kulaya kisa pono nahari omo rok no hingke sorkar rok bo Ete phai di munai ang bai bolok phulai nani angni nogo phai di phayana bai tesa phai di munai ang bai bolok phulai nani agi nogo ani angni nogo phai di jak phayana bai phayana bai nani yang phayana bai nungke bolok video rok LB rok nungke khaidia da bai nungke bolok video rok ini video rok phaidia bole angkai live rok tangbai khaidia mobile hamyane bagode live rok khaidia bai agi ke tai bo se karen kurui se tui kurui ba agi ke tai bo se karen kurui se tui kurui ba injaga Norendra Tripura nang boroni nini para boro Norendra Tripura saka nang boroni nini para boro ani para hingke dumasara ani para hingke hingke nini para ke boro kia sagri Norendra ni para ke boro kia sagri ani para hingke dumasara khai liya hinjaga bai khakjang tangai khai dia dele LB khaidi dele bimbolok video ro dadi bai oma hingke je nini bas time rok bari nai bai nung dele live khaigan kai dele phone hamya phone kaham paila khangke dele khaidi ta bai phone kaham la khangke dele bolok khaidi dele video dadi hingke live rok dele khaidi hingke oma haino Narendra ni pa khai bor kia sagadi hingke nung khai takta rok khai tong kia sagadi Narendra hingke nung boroni kia sagadi sari kaham saka koi bisal saka sari gam hinai sari kaham hinai hingke nono sari kaham hingke takta khai tong koi bisal nungkhe live khai ke munai copyright mano live khai ke munai copyright mano
copyright maya by khakchang live khaipugo o gandok bajok khangke gandok khana khangke se copyright mano live khaipugo gandok ta salok dita live khaipugo gandok salok khangke gandok khuna rekhe enke copyright mano ta live khaipano copyright maya by gandok khuna khangke se copyright mano by khakchang live khaimano Hello Bisal nung khai tak boro tak ta khai tong kia sagari ane LB lamsugo no te kai saka koi Bisal saka tabuk se nogo sokpayo hinchako dara norendra saka dumasara bopara nini nok ane dumasara modon para do dara norendra Tripura ane para hinge modon mohon para do engai dara norendra nini para kan borkia sagadi engai bai khakjang saka teisa ani nogo phaike ano YT channel kutal khairi di muna jaga by nung je tabok chalogi tongnai omano nung tai sati samana do nini channel kuno phano nya hinke omano nung kaham ke chalogi thangmano amet munai phaike bela bela hambai kur emeneng dara mini bela hambai munai amet nung ane LB phaimano bela hambai munai onme nung tabok tama khai tong kia sagre munai omit nung tabok tam rakhai tong lai don dara bela hambai munai omit nung ano lai mana bagai bela hambai munai omit nung tabok tam rakhai tong kia sagade asukjak dara ta murong mairok de sakha munai omit nungle tamo khai tong munai omit ang hai na tongo kichail birok khai tong ta munai omit ono khaya bai khakcha ni no channel no taisa nung kuno phano nya hingke o channel no nung kaham ki chalogoi thangdi do bai nung kutal khulungnani hingkai bo nung taisa jiruni jimi taisa khuluk janai kisa kostong nangnai kutal khulukai hingkai koi Bisal saka sip bari thangoi ri bagoi phayo hinchaka hingkai taksin ogo soina na nung mairok de sakha tak nung Bisal dara norendra saka ani para khe mono go jaga dara norendra nung mono bo para khe saka do dara norendra Tripura nini mono bo para khe saka de bai khakcha misti bisaka ibo no khe YT channel kiri tongkhangle bai khakcha abo kuno ongya na bel nini channel kuno phanong de na bele kuno wana na kore bai khakcha kuno phanong de hingke wana na kore do ulo ang nini channel na check khayo kaham khai riya no kuno phanong de hingke ulo kaham ke khaimano kutal khulungna hingke bo nini kisa
kostong nangnai ta bai nung nini omono no chalogo tongdi nini omolai 1k kajak to bai khakchang nini omoto 1k complete ongjak nungtai work stem sinango bai khakchang nungtai kutal khulona nangya do omono nung chalogoi thangmano bai khakchang kuno phano ongya nini serana kahamno bai khakchang nini serana kahamno tongo dara bishal sarek kaham saka monamit bai khakchang nung wara nan kori do o channel no nung chalogoi tongdi o channel nini 1k complete ongjak nung wara nan kori bai khakchang katalo khulona nangya bai dui bar copyright manjak ke bai khakchang nini omo copyright strike da mana copyright obo kiya sagari do copyright strike da manjak mana copyright claim manjak obo sagari copyright strike hingke to kotal khulona nangnai mana copyright claim hingke to nung kotal khulona nangya bai khakchang nono bo sari kaham amin munai jaga dui bar copyright manjak hingke jaga ang check khain ulo thik khairi ana mana copyright strike da manjak mana copyright claim da mo nai thik khairi ano copyright strike reject sagari bai khakchang copyright strike reject hingke wara na kori do copyright strike data copyright claim obo kiya sagari copyright community dui bar mana copyright guideline di Jakarta ulo ang nai mana tai katal khulunga nang hengke kotal khulung dita mana kotal khulunga nang hengke obono no chalogi thangmano bai mana ulo ang nai thik khairi ano kotal da khulunga nang no mana o bai dai thik khai thangmano ang nai hengke sinai bo munai samin munai phaika sarikaham darangi sarikaham munai samit munai samit nung taro khai tong gamli tong ga amin munai saka dara bisal ni para boros sagadin jaga dara bisal ni para boros sagadin jaga kuno kotal khulukna nangya mono use khaidin jaga obono use khaimano angke wanawi tongkha jaga wana na nangya bai khakchang nini oboto 1k bo complete ongjak nung obono use khai tongmano ngai nung kotal khulungna thangke ngai nung tabo 1k karona nung busuk nangnai nung busuk kosto 1k karona ni nung asu kosto khi phaikya 1k karogoi tai kotal hingke nung to zero ni jimi se 1k karonai hingke ba onek khub kosto nangnai nung 1k karona ni amin munai di forata murung maisakha amin munai nungke dami no sungoi naidin cha dami no sungoi naidin jaga samin munai dara anile recharge sekurei amani se hotspot jaga dara anile recharge sekurei amani se hotspot Gai nona bela bela hambai samin munai nungasuk ke hospital phana ani LBO phaimani bagai nona bela bela hambai nungasuk hospital lai phaimani bai khakcha misti bejaga bishal munai hambai nono sini para phaimani bagai jaga angka dara norindra Tiprasa ka Tripura kokbo sadi kia sago dara sago mana Tripura kokbo sabule ang saitong bule dara Engkai dara norendra Tripura ni para khai borkia sagadi dara norendra ni para khai borkia sagadi engkai
Amir munai saka alu kopi te kosai dara nungle tamo moi bai saka jaga munai amir angbo kopi bando kopi kete bando kopi kete pun bahan kisa tongta dara norendra tripura nini para borkia sagadi taktaro kaitong sagadi dara norendra sago tripura kongbo mono go mane mono bo para hino mono dara norendra mane mono to sio mane mono ta para borkia sagadi pele bishal munai tesa phaidi do sini para phaimani bagui do belai no okay kok kurui bai omo ba ang jesuk mansak khaika bui hai kubang khaimaya phano hinjaga dara on hinjaga amin munai bai bindi bela hambai bai bindi ane LBO lam sugo nono ane LBO phemen bagai gai bai bindi nu tabok tamro khaitong sagari ka hamla tong sagari dara norendra nungkai mairok di saka takta khaitong dara norendra Bishal saka bai bindi sarika ham saka munai amit saka dara bishal ni para boro saka di kisa angkai nini dara bishal ni para angka samono do angkai amin munai nini dara bishal ni para angkai samono angkai dara norendra tripura saka hambai nono tripura kok samani bago injaka nono ba hambai marogo dara norendra nono ba hambai marogo nung ani live ani mane live phai nung so mane bagoi nono bo bela hambai marogo dara norendra gai dara norendra nung takta rokai tong mane mairok di saka kia sagri dara nung amahaki ano sobai tong hai man bagai nono bo hambai marogo dara no nung asaki ano logiro hai man bagai जों माहायके न जों जत माहायके न जों चोबो जालायना नांगौ दारा जों काइसेबा काइसे जों चोबो जालाय हांगे तो जों कुसु काइ माया अबनो जों सिनि टिपर सा जों जत चोबो जालायना नांगौ दारा नरेन्द्र जों माहायके चोबया हांगे तो जों कुसु काइ माया नाय अबनो जत ना मासाओ सिनि जे टिपर साराव काइबसु बलगार गजा तंबा Sinti para sarang bologar goza totong. Konon jago sinti para sarang no bologar goza nungya ga ono chung joto mana chuba jale chung kaisa no nung kusugo tilangna nango. Haidi ba dara narendra omno chung joto chuba jale nango dara nungo ma haike jo haiman bagan no bela hambai. Ga kaham da tong bai norong ja kaham no bai bindi amit saka on dara jaga bai bindi saka tamo khai tong mini hai tong bai bindi lep khaya balok kha ang le mini jaga o khai dita bai bindi nungba khai di bai bindi oba nono LB rok khema nung dia tong khado munai next time jaga tong khado munai next time jaga bijing ke tong mana bai khak chang na seke logri man bagen nona bela bai khak chang dara nungkai tang mairok di jaka taro khai tong kia sagade
Kisa net flu kai tung kana ngo. Bai bini nung kai tabuk tam rakai tong ke sagare bai bini nung lep khaya balok kha ang mini hinja. Bai bini nung tong ke tabuk tam rakai tong ke sagare. Ang imi ni aro se musa manai tonggo hinja ko. Ang imli ni aro se musa manai tonggo bo musa de tong tabo